Mari perpulungen Tuhan, radu siendeken ende-enden pujin. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Hari ini kurasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Hari ini kurasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Mejuah-juah man banta ngawan perpulungen Tuhan Jesus Kristus, si umputi pekan doanta wari peduaken alu metode partisipatif. I ja kerina kita atan pe anak-anakta muat bagin i bas perdalinen kebaktin, bage pe i bas ertoto. Radu ras kita kerina ertoto guna jabu, keluarga, perpulungen, gereja ras masyarakat inganta tading. Tema renungenta wari enda e me, muat bagin i bas ertoto. Alu meteruk ukur, mari dage sisembah Tuhan, si meteh kerina isi pusuh ras kecibal geluhta, janah siendesken dirinta man baNa arah pertotonta. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab seh bas paksa enda tetap denga itaruhkenNdu kegeluhen kami lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I bas wari si peduaken pekan doa kami enda, Tuhan, ibenai kami kebaktin kami, Tuhan, Kamlah si masu-masu kami kerina, terlebih-lebih kerna diaken kami sebagai liturgis kari, Tuhan. Kam si masu-masu ia, berekenNdu kesehaten ras pasu-pasuNdu man bana, gelah tetap ia ijaga ras kawaliNdu, bage pe ras keluarga kerina, terlebih-lebih ras anak-anak. Bage pe kerna kemahenNdu, Tuhan, si nehken kataNdu, Kam si masu-masu ia kerina, Tuhan, gelahna kai kari kata si isehkenna kerna firmanNdu, Tuhan, enda banci erguna bagi kegeluhen kami, terlebih-lebih erguna bagi kemulian gelarNdu saja. Pasu-pasuNdu tetap kemahenNdu enda, Tuhan, berekenNdu man bana kesehaten, bage pe tetap berekenNdu kemalemen ate, Tuhan, ban keluarga kerina, terlebih bage pe ban anak-anak. Bage ka pe, Tuhan, ban song leader, organis pe Kam tetap si masu-masusa, janah kami kerina, Tuhan, si ikut muat bagin i bas kebaktin enda pe Kam si masu-masu kami kerina. Bujur, Tuhan, bagenda me pertoton kami enda, isehken kami Kam i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken doni ras isina kerina, i bas gelar Jesus Kristus, si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni, i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan, Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Kau, Tuhan, pasti jawab doa. Turang ras senina, Tuhanta Jesus Kristus erngena ate kal nandangi keluarga. Teridah arah kerja erdemu bayu i kuta Kana, ipesikapna, ipekena-kenana seh maka la teridah kekurangenna. Ipepalemna mami Petrus bas sakit pinakit nari, ipasu-pasuna anak-anak, ipekekena anak perana i kuta Nain si enggo mate, ras si debanna. Keluarga me ingan Tuhan Jesus ncibalken kekelengenNa. Tuhan Jesus mabai isi jabu, gelah ermediate man jabuna ras kelewetna. Kerina isi jabu ikut ertoto, notoken kegeluhen jabu ras jabu-jabu sekelewetna, notoken perpulungen dingen masyarakat inganna tading. I bas jabu e nari min maler pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Kuakap aku nge si man totonken rusur, erkiteken aku anak-anak denga. Sendah enggo kueteh maka aku pe arus ertoto guna diriku, keluargaku, ras teman-temanku. Sampati aku, Tuhan. Kueteh nge maka aku arus ertoto guna keluargaku, bapa, nande ras agi-agingku. Tapi rusuren la kuinget ertoto. Buen waktuku ndahiken dahin, sibuk urusen sekolah, erguro-guro ras teman, piah lupa ertoto. Diriku pe lupa aku notokenca, apai ka kalak si deban. Alemi aku, Tuhan. Selaku bapa, aku me imam tengah jabu, si notoken kerina isi jabu gelah mejuah-juah, dingen erkemalangen man Dibata. Tapi megati ertoto e lenga kubahan bagin geluhku. Adi sempat ras adi kuinget maka aku ertoto. Cukup kuakap anak-anak ras ndeharaku notoken aku. Alemi kal aku, Tuhan. Adi guna keluargaku, perbulangen ras anak-anakku, tutus nge ateku notokenca. Apai ka tupung melala perbebenku, sakit pinakit si ngerim-rim, ntah anak-anak si la bagi ukur. La erngadi-ngadi aku mindo gegeh man Tuhan arah pertotonku. Tapi guna perpulungen ras masyarakat inganku tading, rusuren nge aku lupa notokenca. Lenga kuakap dahinku notoken jabu-jabu sekelewetku. Alemi kal aku, o Tuhan. I bas kesadarenta nandangi kelemahen ras keterbatasenta, marilah kita mindo perkuah ate Dibata, ras mindo gelah kita ialemi dingen ipengasupNa ngikutken sura-suraNa. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Turang ras senina, meriah ukur Tuhan ngidah kita si reh man baNa i bas kiniteruken ukur mindo pengalemi dosa. E maka nina man banta, "Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap, amin gia kam rusur la ngikutken sura-surangKu, keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu, ras Kubereken kengasupen man bandu ertoto, guna si isi jabundu ras sekelewetndu. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku kap ulu kegeluhenndu." Sope lenga si begiken Kata Dibata i bas pekan doa wari si peduaken enda, mari ras kita lebe ertoto-ertoto kita. O Tuhan Jahwe Bapa kami si Mada Kuasa, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, sabap banci denga kami iatankenndu guna ngikuti pekan doa wari peduaken enda. Mindo kami, gelah Kam si masu-masu kami kerina. Gelah tuhu-tuhu kata si ibelasken kemahenNdu banci ibegiken perpulungenNdu, janah banci idalankenna i bas kegeluhenna. Bage pe pasu-pasuNdu kemahenNdu i bas nehkenca, gelah kai si nisuraken Tuhan arah renungen pekan doa si peduaken enda banci tersehi nandangi perpulungenNdu kerina. Ngerana dage Kam man kami, o Tuhan Bapa kami, sebab kami enggo sikap guna megikenca i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Bahan renungenta i bas pekan doa wari peduaken enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6. Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, bagenda si terjadi paksa si e. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Radus, janah i Radus nari lawes kami ku Patara. I Patara lit sada kapal muatsa berkat ku Penike. Inangkihi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sabap muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Yesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia, alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalinen kami. Kerina kalak e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta. I tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumah. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i belang-belang Klasis Sumbagsel enda. Enda wari peduaken kita pekan doa se-GBKP. Temata wari enda nina, "Muat bagin i bas ertoto." Muat bagin i bas ertoto. Sanga kurban khotbah enda senina turang, aku mencoba mencari ndaram-ndarami referensi arah Google kerna khotbah enda. E maka lit sada kuidah, kudat sada puisi i bas Pendoa Sion Blogs. Pendoa Sion Blogs banci kari bacandu atau ibukandu janah ibacandu, bukandu i Google. Tertanggal 20 Januari 2011, puisi e judulna Doa. Doa. Kubacaken man banta kerina. Doa, sepatah kata dari segenap jiwa yang suaranya sampai di surga. Sepatah kata yang didengar Bapa dari sebuah hati yang merana. Banyak yang melakukan saat sengsara, saat hati penuh derita, atau saat merasa tak berdaya, namun lupa saat berjaya. Doa, sepatah kata yang tak perlu dana, namun memiliki kuasa. Sepatah kata yang tak perlu daya, namun sangat besar khasiatnya. Sering kita lupa saat berjaya, namun setia saat tak punya apa-apa. Doa, sepatah kata yang menjadi harapan agar hati dapat dipulihkan. Sepatah kata yang menyembuhkan atau apa saja bagi yang membutuhkan, namun tidak banyak yang melakukan bagi mereka yang tidak mengenal Tuhan atau bagi mereka yang tidak punya iman. Doa, sepatah kata dari hati untuk bersyukur Dari Dia yang telah membuat kita makmur, marilah kita setia berdoa sebelum segala sesuatu hancur. Amin. Senina ras turang, arah puisi enda banci sisimpulken bahwa doa itu bukanlah satu kebutuhan, bukan satu keharusan, walaupun kita katakan doa itu adalah napas kehidupan orang Kristen. Doa bukan suatu kebutuhan dan juga bukan satu keharusan, walaupun kita katakan doa itu bercakap-cakap dengan Tuhan. Sering orang Kristen tidak berdoa, tidak bercakap-cakap dengan Tuhan, karena seolah-olah kita itu SKT dengan Tuhan. I bas bahasa Palembang nina, dak seterawan, dak seterawan. Doa kita naikkan kalau kita perlu, kalau kita butuh. Pada saat kita berjaya dan kita merasa kita sudah berkecukupan, doa tidak kita panjatkan, nina i bas puisi ndai. I bas minggu si enggo lepas, kebaktin tanggal 17 Mei, minggu kai si peringati kita Minggu Rogate, Minggu Ertoto, kubegi salah sada pendeta khotbah nina bagenda. Erban salah ilustrasi, sekalak guru sekolah minggu nungkun man anak-anak. Tupung khotbah, "Anak-anak, coba, siapa anak-anak semua, angkat tangan. Siapa yang berdoa sebelum makan?" Tunjuk tangan, kerina anak-anak tunjuk tangan, kecuali sada kalak la ia tunjuk tangan. "Siapa yang berdoa makan sebelum makan pagi?" Tunjuk tangan ka kerina. Lit ka sada si la tunjuk tangan, si dekang jelmana. "Siapa yang berdoa sebelum makan siang?" Kerina ka anak-anak e tunjuk tangan. Sada la tunjuk tangan, si deka jelmana. "Siapa yang berdoa sebelum makan malam?" Kerina anak-anak e tunjuk tangan. Tapi sada tetap anak e la tunjuk tangan. E maka iperdiateken guru ndai, nungkun guru ndai man anak si la tunjuk tangan ndai, kai nina, "Kenapa kam tidak tunjuk tangan, nakku? Baik guru tanya tadi, siapa doa sebelum makan pagi, doa sebelum makan siang, doa sebelum waktu makan malam. Kenapa kam tidak tunjuk tangan, nakku?" nina guru ndai. Kai kapndu jawab anak ndai, senina turang? "Guru, untuk apa aku berdoa sebelum makan? Sebab enaknya selalu masakan mamakku," nina. Adi ntabeh engkai kin maka ertoto? Kalau hidupku berkecukupan, kenapa aku harus berdoa? Anak-anakku sehat, penghasilanku mantap, sawitku bagus, usahaku berhasil. Kenapa aku harus berdoa? E maka nina puisi ndai lit kata-katanya, banyak yang melakukan saat sengsara, saat hati penuh derita, atau saat merasa tak berdaya, namun lupa pada saat berjaya. Megati kalak Kristen ertoto. Ya, ketika dia ketibaan punya masalah. Megati kalak Kristen adi ertoto, adi lit perbebenna, adi lit sakit penakitna. Ertoto ia. I bas usaha si gagal, tetap ertoto, ertoto. Tole-tolen akapna ia ertoto. Mbages, kurang mbages siakap totota. Nats renungenta wari enda, kepe ngajuk kita arah pekan doa si peduaken enda. Doa itu, doa itu, senina turang, harus jadi trendi man banta. Doa itu harus menjadi gaya hidup nandangi kita kalak Kristen. Doa itu harus menjadi gaya hidup man bangku, bage pe man bandu kerina. Bahkan lebih asa si e, senina turang. Adi ertoto enggo jadi trendi, enggo jadi gaya hidupta, maka totota e labo hanya doa untuk diri kita saja, tapi doa juga harus untuk orang lain. Totoken pe kalak si deban. Doa yang kita panjatkan bukan doa untuk diri kita sendiri, tapi naikkan jugalah doa. Doa kita untuk orang lain. Kita wajib mendoakan orang lain. Jangan hanya berdoa, jangan hanya berdoa untuk diri kita sendiri. Muat bagin i bas ertoto, em si nimaksudken temata i bas pekan doa wari si peduaken enda. Nderbih topikta, sisehken pendetata, Pendeta Rudi, emkap pertoton, doa syafaat Wari enda kita iajari ka guna ertoto nandangi kalak si deban. Iajari kita wari enda muat bagin i bas ertoto. Bahan renungenta nuriken uga perdalanen Rasul Paulus kenca ia perpisahan ras perpulungen Epesus. Kenca si e, ia melakuken perpisahan ras perpulungen Efesus, kenca, adi sibaca i bas ayat sebelumna, kenca si e, lawes me ia erlayar ras teman-temanna naik sada kapal, erlayar ku Pulau Kos. E maka lewatina Pulau Rados, Patara. E maka seh ia i Siria. I Siria kapal e terus ka erlajar ku Tirus. Janah i Tirus kapal e bongkar muaten selama sada minggu. Janah i je me Paulus jumpa ras perpulungen Kristen. Janah tading ia ras perpulungen kalak Kristen i Tirus selama sada minggu. E maka kenca seh paksana, Paulus ras teman-temanna nerusken perdalanenna ku Jerusalem. I bas berkat Paulus e, i bas Paulus berkat e, i bas ayat 5 naksiken man banta nina ndai, kerina perpulungen e ras ndeharana bage pe anak-anakna ikut naruhken Paulus ku darat kuta. I tepi lawit perpulungen e kerina radu ras Paulus erjimpuh ertoto man Dibata. Aminna pe Paulus sentisik tading bas kuta Tirus, tapi teridah kal kekelengen Tuhan enggo bagi sada keluarga ia ras perpulungen-perpulungen si tading i Tirus, si tek nandangi Kristus. Lit dua hal si kuidah i jenda sebagai perenungenta senina turang. Si pertama, teridah kal keleng ate perpulungen e nandangi Paulus. Walaupun mereka hanya satu minggu bersama, tapi ketika Paulus mau berangkat meneruskan pelayarannya ke Jerusalem, kerina perpulungen e naruhkenca seh ku tepi lawit, janah ras-ras ia ertoto i je. Me bage nge seharusna kalak Kristen senina turang. Kalak Kristen harus saling menopang. Kalak Kristen harus saling membantu. Bahkan nats ini mengatakan kalak Kristen harus juga saling mendoakan. Mulihi ku puisi ndai, ku puisi ndai. Lit ndai ikatakenna, doa sepatah kata yang tak perlu dana. Namun doa itu memiliki kuasa. Doa sepatah kata yang tak perlu daya, namun sangat besar khasiatna. Penungkunen i bas si enda, enggo nge totokenndu teman-temanndu? Enggo nge jadi rutinitas ibahanndu notoken teman-temanndu? Aku kusaksiken man banta senina turang, kami setiap hari i tengah-tengah keluarga saat teduh, sope lenga corona, kami saat teduh jam 4.30, jam setengah 5 pagi-pagi. I bas doa, i bas saat teduh e maka iakhiri alu ertoto, alu pertoton sapaat, janah e biasa jadi tugasku mbabasa. I bas toto e, setiap hari la lupa itotoken kami kerina jemaat Sumbagsel enda, gelah ipasu-pasu Tuhan i bas kerina dampar geluhna. Tuhan, pasu-pasu kerina ngawan perpulungenndu, jemaat Sumbagsel enda, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhenna, pasu-pasundu, Tuhan. Pendahin, usaha, kebunna, pasu-pasundu. Terkhusus pe jemaat GBKP Palembang. Engkai perban kami berdomisili i Palembang. Dua keluarga tiap wari igilir kami notokenca. Pekan doa peduaken enda ngajuk gelah kita pe notoken teman-temanta. Gilirilah teman-temanta guna sitotoken. Gilirilah keluarganta guna sitotoken. Bahanlah e jadi rutinitas man banta. Gilirilah teman-temanta sada sektor PJJ-ta guna sitotoken. Tiap wari sitotoken. Tuhan, wari enda aku ertoto man keluarga si A, sada sektorku, Tuhan, gelah bagenda, bagenda. Totoken. Giliri pertua diakenndu, totoken. Totoken pe pandita runggundu, pendeta bas klasisndu. Aku sanga nusun khotbah enda senina turang, khususna i bas perenungen ayat 5. Rempet terpikir aku. Terpikir aku uga siban perpulungen e nandangi Paulus. Uga si ilakoken perpulungen e man Paulus. Rukur aku, ih, tik nari bagi si nanami Paulus enda kap nanami kami ateku. Tik nari lanai bo ndekahsa, taruhkenndu me kami, mungkin seh i bas Bandara Sultan Mahmud Bahrudin II, ntah seh batas kota Terminal Alang-alang Lebar, sebab kami enggo mutasi. Erkiteken corona enda nge bagi tempa mengambang pemutasin. Adi lang situhuna, bulan 7 sudah harus pindah dari Palembang enda. Taruhkenndu kami seh Bandara SMB II atau sebatas Terminal Alang-alang Lebar, radu ertoto ka kita i bas batas kota e, taruhkenndu kami arah pertotonndu. Is, malem nari e ari. Bagem kira-kira bas pikirenku. Lit piga-piga i bas klasista enda si bakal imutasi. Pendeta Perlindungan Pinem, Bandar Lampung, Pendeta Selpina Suban, Pendeta M. Suarinta, ras piga-piga pendeta si debanna. Alu pengarapen gelah itaruhkenndu kami bagi Paulus enda ndai, itaruhken perpulungen. Iperbekatna alu pertoton. Erkiteken si e, tetap terjalin hubungan yang mesra antara Paulus dan perpulungen si enggo pernah idahina ras ilayanina. Erkiteken si e me kuakap maka itulisken Paulus i bas 1 Tesalonika 2 ayat 17. Tetapi kami, 1 Tesalonika 2 ayat 17. Tetapi kami, saudara-saudara, yang seketika terpisah dari kamu, jauh di mata, tetapi tidak jauh di hati. Kuulihi, 1 Tesalonika 2 ayat 17. Tetapi kami, saudara-saudara, yang seketika terpisah dari kamu, jauh di mata, tetapi tidak jauh di hati. E maka, senina turang, sitoto-totonlah kita. Mungkin pedempa ayo, khususnya i bas masa pandemi enda, sangat sulit sekali kita pedempa ayo. Susah siakap, tapi kita bisa jumpa di dalam doa dengan teman kita. Totokenndu aku, kutotoken kam, radu sitoto-toton kita. Tentu doa itu akan mengubah kita jikalau kita sama-sama berdoa. Enda renungen si pertama. Si peduaken, si menari i jenda e me, perpulungen e mpeberkat Paulus, naruhken Paulus ku darat kuta, ku tepi lawit, rikut ras ndeharana. Bage pe anak-anakna kerina. Ayat 5 ngatakensa bagenda. Kerina kalak e ras ndeharana, bage pe ras anak-anakna, ikut naruhken kami ku darat kuta, i tepi lawit ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Enggo megati sibegi, kai si ibahan orang tua, e kemungkinan besar pasti iusih anak-anakna. Anak-anak adalah titisan dari orang tuanya. Kemungkinan besar. Orang tua yang suka bernyanyi, kemungkinan besar anaknya juga suka bernyanyi dan pecinta musik. Cuba min perdiatekenndu, tuhu ntah lang. Adi lit orang tua nggit vokal grup, rende, ermusik, kemungkinan besar anakna pe nggit ka rende, nggit ka ermusik. Lit mbarenda kutandai sekalak perbapan. Asal ia ngerana, mis bagenda banna. Jadi, bagenda nge kalak e. Nina mis. E maka kuidah ka pe anakna, anakna pe bage. Jadi gini, teman-teman, jangan kalian curi guliku lah, woi, nina. Naka. Lit ka mbarenda guruku SMP Santo Petrus, Ibu RS, R. Silitonga, ia guru bahasa Indonesia. Tiap ia ngajar, pasti lit lima kali ah si sitikna ia ngatakan, "Jikalau demikian, dapat kita simpulkan, anak-anak, begini." Ngataken dekasa, "Jika demikian dapat kita simpulkan, anak-anak, begini." Jadi anak ibu enda ndai lit sada kelas ras kami, Tumpal gelarna. Ia pe bagi ibu enda ka. Misalna, pas lonceng istirahat, lawes kami, memang lit kantin lebe rumah sekolah Santo Petrus ndai. Nukur pangan je, nungkun anak ndai, si Tumpal e, "Kau mau apa?" pisang goreng, bakwan, godok-godok nina man kami. Adi buen si mindo bakwan, maka mis ia ngerana, "Jikalau demikian, dapat kita simpulkan bakwan kita beli," nina. Kai si ban orang tua, kemungkinan besar e iusih anak. Kuban sada nari contoh. Anak kami, anak Pendeta Julianus Milala, gelarna Prisel Rogate, beru Sembiring, 3 tahun denga. Mungkin, ya, mungkin lit piga-piga kali Prisel ngerana, janah megang mungkin Prisel enda ngerana, "Sst, jangan kuat-kuat ngomongnya, nakku." Mungkin bage pengajar Nora. Tiap Prisel ngerana megang, "Halo, halo," nina bage me. "Jangan kuat-kuat ngomongnya, nakku." Mungkin bage nina Pendeta JS ras Nora. Memang lenga bo kusungkun. E maka, tiap kita jumpa ras Prisel enda, adi meganglah carata ngelebuh, "Halo Prisel," ninta megang, e mis nge banna tanna, "Sst," nina, labo ka bage, bage ka pe, "Sst," nina. Bagem ia, bagem si ibahanna. Kai si nibahanndu, e pasti iusih anakndu. Aku yakin kai si nibahan orang tua si i Tirus e, pasti iajarkenna si mehuli man anakna. E si ku rumah enda, nakku, rasul, rasul, nakku, pesuruhen Dibata. E si ku rumah enda, nakku, Rasul Paulus enda, dahinna perberita si meriah, nakku. Nakku, mari sitaruhken rasul enda. Nakku, mari ras-ras kita ertoto ras rasul enda, nakku. Pengajaren cara si ban kita, e pasti iusih anak-anakta. Jadi pernah kami berkunjung ku bas sada rumah sekalak perpulungen, jam 6 karaben me kami ku je, jam 7.30 berngina ngerana me kaka. Ndehara si mada rumah, kai nina, "Tek aku pasti lenga kam man berngi ras Nora, Pendeta. Kami pe lenga bo man, raslah kita man jenda," nina kaka ndai man kami. Singkat cerita, kenca ihidangi kerina, reh nina bapa ndai perbulangen, bapa tengah-tengah jabu, "Ya anakku, kam buat dulu doa makan kita, yok." Kai kapndu jawab anakna si kelas 3 SD denga, "Biasanya pun kita tidak berdoa mau makan, Pak," nina. Me enggo banci terbayangkenndu uga jadina kami man paksa si e. Jadi bagem senina turang. Jadikenlah doa menjadi gaya hidupta. Totokenlah kalak si deban. Ajari anakta ikut ngelakoken si mehuli. Totoken dahinndu, dahiken pe totondu, muat baginlah i bas ertoto. Salam sehat, salam tedeh ate, Tuhan si masu-masu, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami, enggo ibegiken kami kataNdu i bas pekan doa wari peduaken enda. Kam enggo ngajari kami, gelah pertoton banci min iban kami menjadi gaya hidup kami, menjadi tren i bas kehidupen kami. Tole-tolen min kami tetap ertoto, la hanya ertoto nandangi diri kami, tapi ertoto nandangi kalak si deban. Ajarlah kami, Tuhan, gelah arah kataNdu si ipesehNdu man kami berngi enda, banci mbabai kami guna semakin mendekatkan diri, bercakap-cakap dengan Tuhan, berkomunikasi dengan Tuhan, sebab doa e me merupakan napas kehidupan kami. Ajari kami, gelah kami banci muat bagin i bas ertoto, sehingga lit hubungan yang mesra antara kami ras Tuhan Bapa kami si sembah kami, bage pe antara kami ras teman-teman kami. Saling menopang kami i bas pertoton kami, sehingga Tuhan tek kami, adi kami saling berdoa, sitoto-toton, pasti kuasa doa lebih dahsyat dari kerinana. Bujur Bapa, pepanken kataNdu enda, kemahenNdu enggo selesai berkata-kata. Tapi biarlah Tuhan si pegedang kataNdu enda i bas pusuh peraten anak-anakNdu kerina. Bujur Bapa, enda pertoton kami. Iendesken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Iundang kami man banta kerina perpulungen radu ras kita kerina tedis. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta bagi kerina jelma i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bedur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh waktu paksana kita nehken persembahenta. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata, Bapa arah Ia. Pertoton persembahen ras pertoton sapaat. Tuhan, ikataken kami bujur bandu, i bas kerina rezeki ras kesehaten si iberekenNdu man kami. Gundari endesken kami sada bagin pemereNdu arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasulah, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, wari si pepagi pe iterusken kami denga pekan doa kami. Pasu-pasu kami kerina gelah ikut muat bagin ras ertoto guna kerina manusia. Pasu-pasu pekan doa wari si pepagi si ialoken kami i rumah masing-masing. gelah kerina erdalan alu mehuli. Pasu-pasulah kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, sampati kami kerina Mamre, gelah ertoto e jadi bagin nggeluh kami. Lenga akap kami erkedungen dahin kami, adi lenga ertoto. Sampati kami pe gelah nginget kerina anak jabu kami ras notokenca, gelah kerinana erkemalangen man bandu. Inget kami pe notoken jabu-jabu sekelewet kami, Tuhan, gelah keleng atendu, maler kempaksa, pasu-pasu pe kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Bujur Tuhan, bas keleng atendu nandangi jabu-jabu kami. Ertoto kami man bandu kerna bangsa ras negara kami. Tetap ipasu-pasu Kam kerina pemimpin kami, gelah erkemalangen man bandu. Masyarakat si ipimpinna pe malang man bandu. Bereken Kam serpang pulah i bas ngalaken erbage perbeben, pinakit sosial si lenga erkedungen, bencana alam si nderpa doni enda. Pasu-pasu gerejandu gelah ngasup ngelaken kekelengenndu ku tengah-tengah doni enda. Atanken jabu kami pe ikut ngelaken kekelengenndu e. Pasu-pasulah kami, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Ras-ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni bagenda bage pe Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kemulian, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan ndilo kita ras isi jabunta muat bagin ertoto guna jabu, perpulungen, ras masyarakat sekelewetta. Arah ertoto pe jabunta banci jadi pasu-pasu man doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kita, ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kita serta, njadiken kita tetap, njadiken kita megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kebaktin pekan doata wari si peduaken enda enggo erdalan alu mehuli, janah mejuah-juah man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.